Jatana welcome. Haino haitesa YouTube channel ani. Sing tiri kutuma jarani agono. Sujit Sujan tayang so beraina phaka o jaga. Binimung sanani mana khlaika tawfana kuno angya. Jagara beraina ni phaka kutuma jarani agono. Jini ujoin to place belaina naithok sarik jarani noron nuwi manna. O jaga phai jum belaina tini khatong phaka. तो कुटुंबा जरा अंखा YouTube रगा वीडियो या करमिया तबने के आं जरा साइमना राइजिंग टिप रगा न्यूज़ चैनल सामु तांगमनि बागे YouTube रगा वीडियो खाइमिया होई तंगो सो आई होप खाइने बसकाने जरा रताय बो खाइने तिनि किसा चिकन खाइगासे वीडियो खाइ रनाय जदि आनि न्यूज़ चैनल नर साइमना राइजिंग टिप रां सामु ताव आबो न्यूज़ चैनल नि थागा फुगु जदि समय मानखा YouTube बा ब्लॉग्स सब खाइलानि ट्राई खाइनाय Iko sarik jorani light rejak belaino naithothok sini ujain to place tipra hastini jotoni sai naithok gan ping sarik jora belaino naithothok light rejak daro duino manna Iko sarik jorani lightok rikha belaino naithok sini bobagra song 184 jona raja sai thamani ujoin to place eba kheba sini rajbaris namik langmani norok noino manna lukurok phayo jaga sarik jorani belai khno tongthonglayo belaino naithok Aro joto borok no kuthum laijak sarik jorago narok noino manna ujoin to place yango sujit tongo o jaga I love Agartala o jaga joto borok no picture tisalayo selfie tisalayo narok noino manna phiaba ang takkhano o jaga selfie tisayo kho picture bo tisayo kho yango sujit bo tongo narok nokhana so tabuk paikha ujian to place ni nokhornani skang kisa asulai nokholai ono tabono nokhori phaibai drop daro nungna ani uklogo busuk kolok abo tabahin ko jaga sujak tamo mong naidi sarik bawain thangka uklogo narok noi manna tabo futala mai salana bagai sujon chona talangnai so masing laijak tamo baisaro so bisinga music ni bagai khlaimanlia kaham kha so nokhori thaika abono toi tabo bukisa sanai hadiba
sana mata topun kerika je thacingo bisingo kisa khalitani kisa dera mungnu gakha o gan kisa এই বড় আনা চার না তোমার তখন চারিয়া কইছে na belai bul sa basta বইয়া পাপ নাংনাই ন যদি আমাকে তকাই চাকাই ন পাপ নাংনাই ন bini bagayno so bisingo mahadje ticket la ticket মানে tiket ni daitang na hajak আই মাইসিও তানসিগমো hotel ni daitto sini Mr. Sujan bo daitto na hajak hotel ni daitto ang tiket ni daitto na hajak sujitir pura kha tam daitto na hajak ন আনা তকাই সামনে ন নরক সবই সরক সকলা tiket phungla kisa sing norno proman tong sinjago ticket nini arse nono raja abono chicken chop tinini sing video 60 টাকা tiket tan mani ko serai tong nong কেস jago মার লাইনাই এয়ারটেল কোম্পানি থাকে কলে কো চেক মা খিনাই বড় আনা চার নানি সাজা ko tinta ticket dongda sung ma habliga bisingo bini bagayno bo tamani bagay habliga abato sung saimiya ba jaga thanga dukh nangduk thanga tamni ba am pare sing bono romoi sima tongnai jiwa সিদির প্রা করোনা ভাইরাস মাননা দোকান মাস ulta falta abono sung tinta ticket bini bagare sung tini ma habliya tabo jaga asuk laijak so yang kise sehara kise naitok paika salalai naitok no so paithak jarago asungma sarai narokno সাসরে খাইদো বনো সাপোর্ট খাইরে বিনি আজকাল সাসরে কম যা subscribe khebe dido paithak jara abono sarai narokno rising tipra samui tangoi tongmani bagai video rok asuk khaimiya hoitongo to khlainai bwskangni salrogo narokno naithok video phunuknani ang chaitongnai rising tipra narokana je haike support khlai tong ani channel no khaklai haike ani youtube no bo narok support khlai karon narokni hamjangma tai support mankese angbo tai video rok khlainani chaitongnai narok bo khaklaio support khlainai hnai abono so jotono sarik gaham tai bela bela ke hambai ani youtube ni video na asu jara tumi nai mane bye